بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. والصلاة والسلام على أشرف الأنام سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Jamaah subuh yang kena masei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih marajana Puang Allah Ta'ala, kemana mukki sipada nappitutureng maddepu-depungeng ri onrong mabbarakae untuk baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat subuh, dan alhamdulillah bisa ditunaikan secara berjamaah. Magi-magi engka tu mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Jamaah subuh yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup ini orang mempunyai berbagai harapan. Ada orang hidup di muka bumi ini hanya berharap untuk dunia saja. Bettuanna lino metto mani nakattai. Kelompok dua, ada juga orang hidup berharap akhirat metto mani naponriolo. Dan kelompok tiga, ada orang berharap dunia akhirat. Kelompok pertama, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Faminan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Makkeda Puang Allah Ta'ala, ada orang berdoa, "Rabbana atina fid dunya." E Puang, arengnga kasi kebaikan ri lino. "Wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Tapi tidak mereka ada bagiannya nanti di akhirat. Bettuanna tu makkengnge naseng Puang Allah Ta'ala, lino metto mani bawang simata nalellung. De metto na gaga yaseng akhirat. Dan berbagai macam cara dia lakukan, yang penting tujuannya dapat. Malah to makkengnge ewe ko ipangajari justru menjadi penentang. Anu salah je itu mujama sappo nasaa, wita topi awitai. Diji nasicucu agamata itu nasaa, ditu pejika to mati lisu maccurita. Sudah menjadi penentang. Begitu orang kalau sudah kecanduan dengan dunia, justru jadi penentang kalau diberikan dakwah, diberikan pengajaran. Pada itu nakecandui pelo. Ya ko nacandui te pelo, ipangajari we, aja mappelo sappo bahaya. Nasa de itu mappelo mati matokki. Mappeloki mati matokki. Jaji lebbi mappelo lettu mati. Nah, gitu orang kalau sudah kecanduan dengan rokok. Sama orang yang sudah kecanduan dengan dunia. Ya. De metto na gaga napikkiriki untuk akhirat. Lino matteru-teru, esso wenni lino matteru. Ya. Bahkan pemikiran mereka sudah hilang memang tentang akhirat. Iya. Jadi, batena lellungi lino, sini teman-teman lebih kingkai, bagaimana supaya dia dapat. Ada ungkapan, iya ko lino lellung, kalaupun mungkin dapat, pasti tidak banyak. Iya. Kalaupun banyak, pasti tidak puas. Kalaupun puas, pasti tidak selama-lamanya. Degaga tau mannennungengngi deceng nalolong ko lino, degaga. Ya. Na iya ko lino melellung, pada akhirnya idi na naturo lino. Iya ko idi na naturo lino, sibuk itu matteru. Pokokna sibuk matteru itu. Iya ko engka tau lino nalellung potti lino, ai tabe. Pada akhirnya alena materuki, pada akhirnya sibuki matteru. Samanna de nagaga wettu untuk akhiratna Puang Allah Ta'ala. Ya. Saya orang ahli Massepe. Bettuanna maksud saya, saya ini orang Massepe, ya, asli Massepe. Ya rokko Massepe, jama-jamanna tauwe mallanro. Iya ko ramalangi, engka iro pallanro ko ramalangi, polepi mattarawe, nallanro lettu subuh. Jadi purapi massempajang subuh, manre subuh, gangkanna matinro. Artinya iye mappuasa. Engka toro malanro kossoi, dena lanro koni pada mabiasae. Manessa de nappuasa. Engka to wita kacio-cio, malanro te ko wenniwi. Malanro te kossoi. Nappani de nappuasa. Nah, tapi ada yang hebat. Ya, walaupun orang tua ini sudah meninggal, alena ko tame ramalangi de siseng nalanro. Nah, de siseng nalanro. Sampai ro bali bolana ro kalau tane makkeda magi to sidi wa de talanro yakko ramalangi. Nasa ko ramalangi ya nasa dimitto na walanro. Makkeda aga na tanre. Na justru nasa ko ramalangi parelluki dui to sigarusu na malanro ko makkoi. Makkeda, "Oh, limite naseng iya." Iya naseng iya ko dena ramalang, iya ko malanro ka nengka nallinne ro aga senna ro wase-waseiku ro, ro bessiku naseng, utabung miti tassesa. Jadi tame ramalangi, ukkai tabungakku, paja ka malanro. Kali magi nasae, iya lino mbo de tu ka pajana. Iya ramalangi iya cica sitaung. Kita harus fokus beribadah. Pada akhirnya apa sini teman-teman kedere, maka dipikku maksudta nasa iya lino, iya natene di maturu ilabaki. Tapi koi di maturu lino, insya Allah. Jaji mana tu lino akhiratta. Tu mangoto narapi wettu bang, tu leppang. Apalagi koto tamu iba yola to. Ih, maka nyameng tu koto ta yola. Narapi wettu bang, ko tena dipalari engka sapiritta, ka manyameng podang. Meka matinro, kinro-kinro masigi te balik paki. Itu. Pa idi punna oto. Manyameng yatoro ko idi punna oto. Artinya, iya ko idi melo matoro lino, insya Allah. Ya, dena pada ko tena idi punna oto. Namuto melo temi ipaugi aji i, aga ji i. Ko seddi toni sepeda te paccai-cair na sai, aja banno pau. Itu, lai cipi. Temi gaji. Tapi coba gare ko otota. Makanya saya bilang, rugilah orang yang diberikan fasilitas oleh Allah, engka otona, engka aganna, tapi de napake waramparanna tama suruga. Rugi. Iya. Jangan terhalang sholat berjamaah hanya karena hujan. Ko engka otota, pake otota. Engka to menderri wita nagilingi, lo mau mabbere jama, tapi nalebbireng mabbusi-busi, natungku otona. Ada ku yolo maki buru na otota. Itu. Padahal mestinya Allah berikan pasti seperti itu, Bapak sekalian. Ipake tama suruga. Ya. Nah, jadi kembali kepada persoalan, memang ada orang itu demitto nagaga urusan untuk akhirat. Samanna iyaro ko makkeda pemahamanna, iya ko mate tau je itu selesai persoalan. Selesai persoalan. Tapi kita ini orang Islam yang beriman kepada Allah, kita ini tahu, ini tuku tujuanna tolo maringkalinga dakwah supaya pahangi. Itu. Apalagi ko ramalangi mungkin kesempatan. Siapapun yang ceramah. Terkadang orang bilang, "Eh, anak-anak macceramah." Tapi ko anak-anak kan mato-mato isappa dia macca. Iya ko anak-anak macceramah, aja tu mita iro anak-anak naro. Ceramah na tu na tala. Itu kami punya santri itu, Pak, 170. Ya, itu tersebar di mana-mana. Berikan dakwah Al-Hasyimiyah. Ada santri kami dari Kendari enam orang, ya, kembali ke kampungnya. Ada dari Palu, dari Makassar, Polman. Iya, semua itu diberikan kesempatan untuk berdakwah. Ya, ko makkedaki anak-anak, apalagi kalau tarwi mungkin kebanyakan anak kita. Berikan kesempatan, Pak. Kede anak-anak mi aja na mita anak-anak. Apalagi ko makkeda, "Biccu mi aro." Bahasa nakke de numita ka. Contoh iye, contoh iye. Itu. Tapi jangan lihat saya, tapi lihat dakwahnya. Apa yang disampaikan, itu kesempatan besar. Makkeda iyaro nasaba paddissengi, paham makkeda, oh, kita ini berpindah-pindah tempat dari alam arwah, onronna sininna nyawa ciceng napancaji Puang Allah Ta'ala. Tidak lama kemudian Allah tiupkan, pindahkan ruh itu masuk ke alam rahim, wettanna indo'ta. 121 hari anak itu sudah bernyawa. Bettuanna tuoni itu ilaleng wettanna indo'ta, iyako umuru'na 121 wenninna tampu'na makkunrai. Aina tu menteri makkeda makkunrai, mattuka-tukani naseng. Makkeda nenena, "Ai, orani tu." Padahal namu makkunrai mattuka-tuka to. Nasaba purani iwerrungeng nyawa. Tidak lama kemudian, kurang lebih 9 bulan, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wallahu akhrajakum min butunihi ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Puang Allah Ta'ala tu passuki pole wettanna indo'ta, degaga tessa cedde mua. Kita ini hanya tahu mengiak dan menete, itu ji. Indo' tapagguruki mabbicara to macca. Ambo' tapagguruki massulara mabbajana to macca. Kenapa bang begitu sampai besar? De' itu pernah siaga jabatanna, luar biasa sombongna. De' itu pernah siaga dalle'na, nallupaini sappisenna rumah peddie. Ini keliru dia. Padahal kita itu keluar dengan telanjang, tidak tahu apa-apa. Tidak ada. Ini pembelajaran besar. Tidak ada jalan sebenarnya kita di kalau naweddikki sombong tu. Di gaga tu pas kira. Anda keluar telanjang, tak tahu apa-apa. Itu. Jadi kita berpindah alam masuk ke dunia ini namanya alam syahadah. Iya ko bendingnge na sikola kelas tellu ni. Kelas siddi alam arwah, kelas dua alam rahim, kelas tiga alam syahadah. Iya ko kelas tellu tauwe, kelas siddi tauwe, narapi situ memenre kelas dua. Kelas dua si narapi situ memenre kelas tellu. Begitulah perjalanan hidup kita ini dari alam arwah, alam rahim, alam syahadah. Lama kemudian kita lagi tinggalkan ini. Alam syahadah ini namanya alam persaksian. Onrong mappisabbiang manengngi sininna gautta. Nah, sekarang alam syahadah ini pasti kita tinggalkan. Iya ko kanjai paddissengenna te napahangi makkeda de lino iye sementara mi. Ya, aja ni sembarang apa tau. Sapa-sapa daleta sini tomatoa malebbi kengke hadere. Karena kenapa? Kita ini akan siap jalan lagi menuju kelas empat. Namanya alam barzah. Nah, orang yang beriman pasti meyakini bahwa dunia ini sementara. Engka gapa, engka naga tau taruntu napatu, napannennungeng Puang Allah Ta'ala tu tongenna. Iya, sepanjang-panjang umurnya Nabi Nuh 950 tahun, toh juga kembali menghadap Allah. To ripojinna Puang Allah Ta'ala yasengnge Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umur dia 63 tahun juga kembali kepada Allah. Degaga nasesa, Pak. Selama tuoki tajellala le tamate. Tissengngero. Aja to makkeda, "Ih, malolo mopa ji, ditupa kapang." Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin zaikatul maut." Tungke-tungke mannyawae. Itu. Tungke-tungke mannyawae. De nakkeda Puangnge tungke-tungke matoae. De. Tungke-tungke malasai. De, makkedami Puangnge tungke-tungke mannyawae. Jadi engka tau silalona jaji matei. Nasaba magi, Pak? Mannyawai. Makanya jangan heran, ada baru lahir meninggal, ada TK meninggal, SD meninggal, SMP meninggal, engka toro narapi 100 taunna, nappa mate. Engka to maderri mangingngi te mite kero, panna mate itu. Itu. Siapa yang ngatur semua ini? Allah. Tapi intinya apa? Pada akhirnya musti isalai lino. Iya. Jadi iyana sini teman-teman pikir, ada orang memang kejar hanya untuk dunia saja, tidak berpikir untuk akhirat. Mereka mungkin tidak paham, ya, pada akhirnya mereka tidak mengakui adanya kehidupan selanjutnya namanya alam barzah. Nah, itu. Setelah nanti di alam barzah, Bapak Ibu yang hadir, ko mate manenni tauwe, cappuni tauwe ko lino yewe, maka kita itu dibangkitkan kembali oleh Allah menuju alam akhirat. Itu. Jadi sininna tu to mateta mappammula Nabi Adam lettu makkukkuewe, depa gaga to tama suruga, degapa. Itu engka mappodangngi appona. Kada ada mi nenek nak di surga. Makan buah apel. Makkeda appona, belum pi ji ada orang masuk surga, Nenek. Sekarang semua orang masih di alam barzah. Ya, di alam kubur namanya. Menunggu datangnya dunia kiamat. Nah, menunggu pahala kiriman dari orang yang ditinggalkan. Itu. Iyanatu yampengngi de itu mate massama-samang. Bennengngi mate, mate massama-samakki, cicami mate, na mega to manrasa. Alamua decenna de. Jadi iyaro tau tuewe nalai sara tau tuo tau matena. Kan begitu. Itu. Bennengngi mate massama-samakki, Pak, na mega to marissa. Tapi engka tau mate, engka tau tuo. Iyanaro kasinangnge makkurang-kurangngi sempajanna, yareggi de napahangngi massempajammo, tapi makkomiro, tapi engka nasalai wija-wija massikola agama maneng, nah, gangkana napahangngi. Anakna tungke-tungke massempajang nilodongi bapakna, emma'na, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Iya, itu kan luar biasa. Iya, iyaro anakna nasalai iyaro, de napaja massidekka. Iya ko massidekka itu napatujui emma'na sibawa bapakna. Makanya ini ada pembelajaran besar. Saya kutip dari ceramahnya Syekh Ali Jabir ya, Syekh Ali Jabir almarhum. Makkeda Syekh Ali Jabir almarhum, iya ko to massidekka ko masigi e, kenro-kenro masigi, asal engka masigi unri leppang, to mena madde, jangan tinggalkan sebelum bersedekah. Ko engka mo diparikanto ta 10 gi sebbu, seandainya bersedekah ki 10.000, niatkan 50% untuk orang tua yang telah meninggal dunia. Jadi, naseng selama itu masigi nuriti makkasiwiang, selama itu pahalanya mengalir, engka to nalolongeng to matoa, engka to lolongi di. Itu sedekah 10.000 ini. Nah, tujukka si matu, engka si masigi leppang, niatkan lagi, sedekahkan lagi. Ya, kehebatannya, kelebihannya, siagi-siagi masigi yunri massidekka selama tuoki, semua akan menjadi saksi nanti di akhirat. Nah, itu kehebatannya itu. Iya, jadi ini tujuanna, Bapak sekalian, tau tuewe nalai sara to matena. Iya, iya ko engka makkeda iyaro to matewe dilo doangang, ai tabe. Mabbiakki tu batalloka. Iya. Padahal sementara, iya, agamata nasuroki simata millau doangi to mateta. Malah ada pemahaman, tidak boleh mendoakan orang kalau bukan anaknya sendiri. Pikkuni ko de'ga anakna tau. Itu contoh iya. Ya, tapi iyaro yasengnge tau mate, tania bawang anakna mesti millau doangengngi. Buttinna ko to massempajang tau mate, anakna ke massempajangi bawang. Siaga ganna to kuti mana ilo doang matu mate? Iya ko urani Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Iya ko burani makkunrai Allahumma ghafir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Siapa yang ikut di belakang? Jamaah. Malah ada orang, bau biang aja bahkan pesan Nabitta, jangan tidur sebelum mendoakan para penghuni kubur. Nih, itu wasiatnya Nabi terhadap Siti Aisyah, istrinya. Jangan tidur sebelum pamit pada penghuni kubur. Apa maksudnya? Doakan. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Nabaca to sininna pakkatobbai. Sininna pakkatobbai seluruh dunia. Aga bettuangenna? Addampengi selleng buranewe, selleng makkunraiye, to mateppe buranewe, to mateppe makkunraiye, immaggi to mopi yaregi mateni. Ih. Niga makkeda de' doang to mate. Orang di Madinah baca, orang di Mekah baca ini semua. Bahkan kalau saya tidak salah itu masuk rukun khutbah kedua. Iya, mendoakan sini teman-teman lebih kengke hati. Jadi, siagi-siagi tau okko lino selleng mateppe tuo mate, sikotoro tau yillo doang, iya ko ibaca ye. Makanya kalau mau ki dapat pahala banyak, jangan tidur sebelum baca doa ini. Nah, iya tona tu hikmana. De na pada-pada wettu. Itu. Tette 12 menre pakkatobbai koe. Jadi, maddoa siro pakkatobbai seluruh, umpamanya, daerah Sulawesi Selatan, semuanya kan. Iyaro nabaca ro pakkatobbai tama sillo korona to matewe. Tette siddi matu, ke kan napi menre pakkatobba ko Jakarta. Itu dan sekitarnya. Tama si paddoangnge Allahummaghfir. Tette dua matu, ke yang beda 2 jam dengan kita, termasuk kan Papua. Kalau saya tidak salah kan ada 2 jam, beda 2 jam ini. Nappai menre pakkatobba ko tette dua, tama si paddoangengngi. Jam 5 di sini, nappai menre pakkatobba ko Mekah. Kan yolo kitu na Mekah. Ko tette 5, ko nappai tette 12 kuro. Menre di pakkatobba kuro, tama si paddoangengngi. Itulah hikmah waktu tidak bersamaan. Sehingga makkeda gurutta, iyatu sebenarnya tu mate sellengnge na mateppe liwe riona ko takkappo esso Juma. Magi na mario ko takkappo esso Juma, nasaba mega si addampengenna Puangnge, barakka'na paddoangenna sininna iyaro to mello doangnge baca ro wettu termasuk pakkatobbae. Iya. Malah ada guru kita namanya Doktor Kaswat. Makkeda gurutta Doktor Kaswat, seandainya nappitangngi Puang Allah Ta'ala ero paddoangengnge ko Jumai, massolo pada lempa e tama ko kibburu'e. Nah, itu de nappettu. Iya. Jadi tania tu idi to matoa malai sara to mateta, manrasa to matewe. Jadi lo doangengngi, apalagi yassidekkangngi. Jadi jangan bosan, apalagi ko tasedding-sedding indotta engka karebanna makkeda, "We, makeddi-keddi gere ambo'ku ya biasa." Idi na tu dimassidekkangngi, aja nempalele keddi'na. Aja namutamana ero keddi'na ro. Itu nasidekkangngi, tissa-tissa makkeda, yarega seumpamanya tomatoatta rio biasa, makura je masigi biasa. Iya makkukkuewe, weh, iya ko cauki massumbang ke bawa melo masepe. Itu siaga kan masigi luar biasa idi mani. Iya. Mau pakkadatta seddimi bata, satu sak semen, itu sudah luar biasa nilainya dan itu menjadi amal jariah. Itu. Bahkan masih ada banyak yang lain, bacakan Quran minimal suratul Fatihah. Insya Allah Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim dalam kitab Ar-Ruh, baca Quran, niatkan pahalanya pada orang yang meninggal itu sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Ena tu nengka tau menerima le sara. Tu matena kan, ya, panggil anak-anak di pesantren. "Ustaz, meloka male santritta berapa?" Dibilang 30 orang. "Meloka kasi patemma kekurangan makku iye. Mati semuanya kan? Mi patemma kekurang." "Siaga anak?" "30." "Mau ki kejemput engka gotota?" "Kadengka." "Tabe, kalau ki jemput anak e, aja tapake open cup. Ko de nagaga, ina tu ya ko engka mulengnge, ina ro aja nakasi pappa di bembe mujempu." Ajarri seddi we open cup napake jempu, jadi ero natetto maneng yasi pada bembe. Isa nengka lisu bolokang maneng e, Pak. Natappu anging. Iya ko engka tu jana open cup ko tu, iyaro tapake kasi jempu artis lagi. Alpari pakeangngi mana ke pake pala kurang. Pappada bembe e. Tapikkiriki matu itu. Tapikkiriki matu, Pak. Ini harus engka tania di selleng itu pakalebbi anak e pakkapala Quran. Siapa lagi? Ini hafiz Quran, Pak. Pakkapala Quran. Malah ko ya piti-pitina ke yase, malebbi pakkapala Quran ini pakkelong. Iya, pakkelong itu misiri-siri ko napita toni puncina. Saya minta maaf ini. Itu. Nah, selanjutnya sini teman-teman bigete. Bahkan orang yang meninggal bisa diumrahkan, namanya badal umrah. Bahkan ada yang lebih hebat, bisa dihajikan. Itu. Jadi kesimpulanna, wedding yala sare di tomateta nasaba magai, iyaro tomatewe depa nalettu pajalan. Biasa yang kemakkutana, kenapa mesti didoakan orang yang meninggal, Ustaz? Persoalannya mereka tidak bisa lagi berdoa, jadi ilo doangi. Yang kedua, kenapa didoakan orang yang meninggal? Persoalannya, depa gaga to lettu, jadi ilo doangi. Cabanna to mate, Pak, tappa engka na karebana kare, engka na ko suruga sappo, aja na melo doangi, Pak, lettu ni. Depa gaga to lettu makkukkuewe. Jadi ada-ada saja orang sekarang ini, Bapak Ibu yang hadir, ya, justru bikin masalah. Iya. Jadi ini kesimpulan pertama. Terus yang kedua, ada orang berharap untuk dunia ini memang kepentingan akhirat semata. Betulna bukan melupakan dunia. Jadi dia itu nomor gaga kung kata melalu potili, nah, yang penting aja malupai akhirat. Tapi ko iya kanja'na, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wabtaghi fima atakallah daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bokongi memeng ni alemu untuk akhiratmu, tapi aja mallupaiwi linota." Orekki akkale baraka contoh iye. Iye tokko lino pada elo ko to mallempa. Aga lempa kadundu sibawa buah apel. Iya ko to mallempa kadundu sibawa buah apel, itaro monriwi kadundungnge, iponri oloi buah apel le. Itu. Makkeda magi ni parimonri kadundungnge, kada, "Yapo kadundungnge ko tanna-tanna nacappu taro ni, masempo toni." Ibu apel liwi, balala pa namasoli, kan begitu, Bapak Ibu yang hadir. Makkukku itu mana tu nengka natama Pangkajenne. Iya mabiasa marunni tollo Makassar, itu runtu buah apel. Jadi bettuangenna ro bacana ro, iya ko iponri olo buah apel le, bettuanna ina ro mujagai ro, yapo iri monri taro ndi taddanna masempo. Tapi iya ko taparimonri buah apel le, iponri olo kadundung, turina ro kadundung iyala sara, cappui buah apel le monri, manennakki magai, karena jauh lebih hebat buah apel daripada kedondong, jauh lebih hebat dunia, akhirat daripada dunia. Itu gambaran hidup. Iya, engka metto to bosini tu matawa bikin ke hadere. Mo pekko rajinna jama-jamanna, kesibukanna, iya na batte masigi e, seperti dunia tidak bermanfaat baginya. Iya, kenapa? Memang dia nomor satukan akhirat. Iya. Pokokna mo makkeda, makkeda de, me kaya lo masigi e sapo engka ri Puang Allah Taala gore, mangubbi. Itu. Nanti no pada-pada itu lu mabbere jama. Oh. Iya ko mabbicarana seddi tau iya, Pak. Malomo luar biasa pahalana. Ih, loki abbere jama aja na Ramala bawang. Loki masigi e. Setelah Ramadan datang ki di masjid, apa susahnya, Pak? Yang panggil ini Allah. Walaupun secara lahiriah muazin yang azan, tapi pada hakikatnya sebenarnya Puang Allah Taala tu mobbiki. Masa Puang Allah Taala mobbiki de talao, punggawata mobbiki de mo masemmeng loto. Mega poto tu makkoro, malah saya sekarang ini kadang saya perhatikan, samanna te makkuke megangngi mi tau ko punggawana, no ko Puang Allah Taala. Iya ko punggawana mobbi, Pak, siap komandan. Wah. Tapi ko Puang Allah Taala mobbi na aja temangkalingai. Itu samanna matana ikko punggawana, no ko Puang Allah Taala. Mopekko heba'na punggawata, mopekko bessana, siaga ji narekko. Itu, mopekko heba'na. Tapi Puang Allah Taala, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Degaga pappenyameng selainna pole maneng Puang Allah Taala. Pakkitatta pole Puangnge. Itu, ina tu nengka to babiang hadir, 60 taung umuru'na, 50 mi taung makkita, 10 taung yala pakkitanna ko Puangnge magi. Tania mi tanutta, nami Puangnge. Iya. Wasenani di tomatoae ko taseddi-seddi ni aleta kada, kabur ni aja, matoano tu, ena. Aja na tanu. Apalagi ko makkeda siaga umuruta na 70, makko metto mani tu. Itu, mentari tu kawi taruntu tomatoa pusa. Kedi maga jero tu dikabur-kabur mataku, siaga umuruta, nasa kepala pitu, makko metto mani tu. Iya, wih, ja cede-cede mapeddi suttuku je. Siaga umuruta, nasa kepala pitu. Makko metto mani tu. Itu, wettunna wedding mo pinra-pinra tu. Baik, tapi iko makkeda meloki, turi pena matoa, pena magala, ai, mattajeng laisoki. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun. Makkeda Puang Allah Taala, nigi-nigi tau ilamperi umuru'na, ikurangi to itu sininna awatangenna. Itu. Iya, taseddingi makkeda kapala itu pitu toni. Kabur-kabur pakkitae, kurang ni pakkitae, kurang ni paggalakengnge, segalanya kurang. Malah kata ipansiungka pakkitanna, ipansiungka paringkalinganna, ipansiungka mana lettu yawa selesai. Ina pansiunna lettu yawa pada salama. Gaga ipake menit teme. Itu. Coba. Itu tanda tua namanya. Itu. Jadi saya sekedar mengingatkan bahwa dunia ini usahakan dahulukan akhirat daripada dunia. Dahulukan akhirat. Mupekko rajin jamaah pas sekali, loki mabbere jama. Di masjid itu punya banyak berkah. Anda punya persoalan, selesaikan di masjid, di atas sajadah. Insya Allah. Itu. Makkunrai orane, Pak, loki masigi idi, depa nangka lo beneta, Pak, olli lo masigi e. To, kudi to gaga makkeda menjadi penghalang, bisa jadi fitnah. Olli masih lo masigi. Makanja orane makkunrai lo masigi e. Itu kalau ada yang mengatakan lebih afdal di rumah, apa betul dia sholat tepat waktu di rumahnya? Iya. Yang bilang-bilang begitu lebih afdal di rumah, cek dulu. Bukan saya mengatakan tidak, tapi Tepat waktu moga ko bola, siapa tahu melopi. Maka jiko koki bolata, de tu Pak Haji, napa tette siddi. Kayak begitu. Itu. Yang kedua, ko koki bolata, kira-kira kapan ki sholat berjamaah? Apalagi ko de nassempajang lakkaitta, ai, pada salama. Niga nanti siwa berjamaah. Nah, mala wita ko ke boleh massempajang ki marummu ki sita-sitangeng. Itu pura takabbere, pura Fatihah, torro ko nafas de tu gamita ki. Engka tu mabbici, aja ni ga pappung-pung baca Fatihah bana ruku nu, ruku nu. Iro asa sita-sitangeng, iro makkoro. Itu. Nah, yang selanjutnya kalau ke masjid, saya sering di mana-mana saya dengungkan ini, Bapak yang hadir. Coba ke masigi, nappa ki jokka lo masigi, makkeappalang memang ni. Jadi semakin mabela tu bolata, semakin mega appalanna. Lettu ki takabbere salat sunat tahiyatul masjid. Engka ga salat sunat pappakerja bola, de gaga tu. Iyaro terutama ro. Salat tahiyatul masjid, sempajang pappakerja masigi, maksudnya sebelum duduk. Itu, kama ita we, pabbangnge. Ina de takkale nasalaiki tu. Nasaba magi tepat waktu. Nabaci Pu Imang dua lampa, lolongeng tokki appala dua lampa. Ko detto tannumang-numang. Kan ketemu dari jamaah, sawai ayat lampe nasinala. Kan itu imangnge kamaneng ayat andalanna. Ya. Jadi kalau baca dua lampa, sama kalau Jumat subuh. Ada masjid, siddi metto mani sura napolo tellu, assajara to. Jamaah gari makkada, kade aja na mala ero sura kedua, Pak, makitta. Ini tu di lasat Indonesia, makanya itu banyak jamaah kalau ke Mekah. Menderring ke jamaah kade magi, namitta ti massempajang, Ustaz. Weh, kada deje namitta idi tu meturi masika. Lasanna itu Indonesia tu. Iye, engka lalo, Pak. Pole ka maccarama ko Parepare. Wah, akkadero tauwe, kalau jamaah, Ustaz, tidak ada kalah ini masjid kalau Ramadan. Apa tipsnya, Pak? Semua itu lorong-lorong penuh tu. Kak, digama ya guru, aga tipsnya nasa dena gaco lasiko ke Parepare. Ini kejadian ini, Pak. Ya kalau ki Parepare takut tenang dena salah, tapi kau makan itu masih Pak bala tarwewi, tapi ni satai. Iya, iya, ini rumah kepuji makero. Itu, makkelessi. Itu, kami itu tu jamaah sih. Oke, anu bani je, anu bani je, Pak. Anu, Pak, ku bani ro. Ah, ini kadang kita. Itu. Padahal, apa yang kita harap? Engka gurukku yaseng Doktorandes Arifin Ali almarhum wettukku pesantren, makkalembo. Iya tu sempajangnge, kekhusyukan itu, yasengnge khusyuk, okkoi tennang-tennangnge. Iye, kumiki nasaruntu khusyuk e, okkoi tennang-tennangnge. Namo tassiddimi ayat, umpamanya dua ayat, ya tennang-tennang mokki, we, daje gaga. Iya ko to malessi tu, Pak, to moto pasti puru kasi. Itu si ko to matangnga ladde, caui to matoae. Engka masigi tahun 96, saya masih kelas 3 aliyah SMA tahun 96. Anu lika tellu mappatarawe koro masigi ero. Wettukku hari pertama, makkadami meni koro engka jamaah naseng lotangngi talana ah. Maka magi ye naseng engka pura ko wai matangnga ladde naseng. Iyaro naseng tomatoae mattengngangngi roko keri ero tomatoae kasi, Pak, metta ladde i. Makkeda ero tomatoae, "Cau ka iya ka madde." Roko i tauwe napau makkoro. Kede jilo tangnge talana aja muta malesse to matengnge, maka iye insyaallah. Nah, jadi itu mesti juga dipahami, dimengerti. Engka to biasa napodakka gurutta makkeda, "Iyo ko mappassempajang mangaribi ki na Ramalang, iya mo pura mabbere selleng e gile no langsung subhanallah." Iya tu naseng ko mappassempajangki, kulejana na kuluallahu na. Ka magi gurutta naseng merru-merru wettana ti memanre. Itu artinya dikondisikan. Itu gurutta ro bos kena. Itu. Ah, jadi kembali kepada persoalan, mega decenna tu kutolong mabbere jama, mega. Ya, baru pura siki massempajang, kita berdoa kan seperti tadi. Saya pelajari doanya Ustadz itu, yakin nggak iru Pak Don Ustaz mega ku de napalai. Iya, kita terutama doa orang tua. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Napatuji maneng kitu nangnge tania abang alena. Itu. Jadi yako milolongi. Iyanatu yampengngi anu gurutta nalai sara. Makkeda ko tu pura massempajang wiri nappa tu maddoang. Iyaro idi makmungnge accuini. Kan begitu. Nasaba engka to kasi nasa tu makmum de metto ga nappu. Kade to gau jello to. Idi mani pammissa kade iya naji iya tu. Engka metto tau, Pak, mateppe mi nalo masigi kasi. Niko paddisseng naseng iya anak diji gaga mateppe matu lo masigi. Kejadian ini di Tanru Tedong. Jamaah sendiri maccurita ruko ke dia tu nak mateppe matu lo masigi ko baca diji gaga appu. Malah naseng iya ni aku nak ko meka massempajang siddi mina lima wettu. Iya mutu lo pake kolor, iya mutu assara. Kaga na tabaca nasaki idi mani Puang Allah. Tomatoa sendiri, Pak. Aji lo podangngi ro tomatoa makkeda ka demi to nengka tassikola, makkeda demi to nengka wassikola na iya naseng okko maala e pura monro. Iya naseng tettengngi alena gurutta Kahar Muzakkar. Orang itu sudah meninggal, saya tahun 2000 saya ketemu, kalau saya tidak salah waktu itu. Saya tugas di Bila. Makkedimi tu iya, nak, mappekko taseddi maka bata patterruni tu, makanja'ni itu. Itu kan dibacana makkeda idi mani Puang, tapi ise'na ro bettuanna mi nak massempajang, idi mani. Kan makkero. Itu kan niatta kan yang penting pura mettokeng ati kada lohoro ina tu. Itu walaupun ada juga orang pakai lafaz niat usolli fardhas subhi rakaataini makmumang. Saya juga pakai lafaz kalau sholat. Itu untuk menuntun hati kita ipattuju paringerang ri Puang Allah Ta'ala. Karena ada juga sebagai membolehkan hal itu. Itu. Jadi tabe sini tomatoa malebbi kengki hadiri, kanja'na kutulung abbere jama. Jiko maddoangi Pu Imang accueni. Tuh. Yimiro perlu dipallempu to. Yiko to milo doang akkaje limatta. Engka to wita napatoda bami ku puppanna. Ami, ami, ami. Angku ami. Milo doang gije tu aga tu. Maccenne ka okko Makassar, degaga peminta-minta de nakka limanna. Peminta-minta de, bisa maki runtu to. Wih, makko maneng di tappuang. Degaga terimu di limanna ke dedimu yo sapue. Degaga tu. Artinya apa? Ini orang minta sama orang, na angkat tanganna. Maksudnya apa? Berharap untuk dikasih. Kita ini minta sama Allah, bukan minta orang pada orang, tidak. Kita ini minta pada Allah, apa susahnya angkat tangan? Dan siaga buku, silakan baca buku-buku, Pak, tentang berdoa. Itu lebih afdal mengangkat tangan daripada berdoa dengan tidak mengangkat tangan. Sampai buku kumpulan hadis qudsi, Nabi situ mengatakan, "Farafa'a yadaihi." Nabi itu mengangkat kedua tangannya ketika dia berdoa. Dalam kitab Subul Salam, napusiri Puang Allah Ta'ala de natarimai paddoanna, iya engka milo doang nakka limanna. Ini kan luar biasa. Namu akkalami me pake, Pak. Iya, milo doang siba mappala-pala bang make daripada nakka limanna, jauh lebih berharap raya mengangkat tangan. Apa susahnya mengangkat tangan? Ya, ko burane bisa jaharkan amin, perempuan tak boleh, cukup dalam hati amin. Itu tu maccui asenna. Jadi ko de tissengi milo doang accueni itu. Nappani tu imangnge mangarti matutu, makkeda engka gandekki monri. Napatujiki. Pada natu nakunnu, "Allahumma hdina fiman hadait." Napatujiki. Berikanlah kami petunjuk, ya Allah. Itu. Napatujiki. Ini ko makkeda, "Allahumma hdini fiman hadait." Dikata wata. Nah, itu contoh. Makanya biasa logikakan, iya ko de tissengi mammotoro e, sure tauwe gandekki. Itu. Nah, iya na lettu mo pak gandeng ini to taluppa, lettu toki. Itu logikanya. Artinya ko milo doangi Pu Imang tonro tu maccue, natarima paddoanna Pu Imang, yakin nggak insya Allah lolongeng tokki barakkana paddoanna Pu Imang. Tapi ko maddoangi taluppa massu, dega talolongeng barakka, de to wakkada salai. Itu, ada kan orang sekarang malas ikut berdoa dengan imam. Alasan pertama tidak pernah dilakukan oleh Nabi, yang kedua aga naseng ko lengngi nillau. Engka ga imam millau pribadi ko engka makmungi monri maccio, de gaga cerita itu. Imam bangun ko engka makkoro. Tabe, saya minta maaf ini. Itu buktinya imam tenange. Berapa doanya saya dengar itu semua akhirnya memakai na. Bahkan di dalam Al-Quran, saya dapat banyak doa, Hampir semua doa-doa di situ berbentuk jamaah. Coba, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana." Kan begitu. Apalagi, "Rabbana atina fid dunya hasanah, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina." Semua berbentuk berjamaah. Ini doa dalam Al-Quran ini, Bapak Ibu yang hadir. Itu, maksudnya apa itu doa ini? Mendoakan, ikutkan orang. Iya. Jadi, sampai Nabi mengatakan, "Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri." Iyatu to millau doang sibawa to makkamingnge, semuanya dapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya pelajari itu doanya. Iya, ko makkeda nana, asal engka mo makkeda nana, nana, nana. Apa tu jiki tu? Iya, rero. Kanjana tu kutu mabbere jama. Engka lebih hebat lagi. Kutu pura mabbere doang ka majjama-jama kita. Engka makkukki mito majjama, de milu. Mari majjama sapa usah bid'ah. Ada saya baru-baru dapat di YouTube, ada penceramah. Itu katanya tidak boleh itu sembarangan sedikit-sedikit jabat tangan. Iya, pernah satu majjama. Tapi ko missa makkeda engka dosamu kuro, dakku, ih, jago to iye. Tulle ka missa maneng ero makkeda engka dosaku kue, engka dosaku kue. Bangsana dua taung laloi pura mucurita ja. Ih, yari gitu tau massikola manre ko jalangkote tellu ciddi muaja. Ih, manyameng tu siruntu mappulo taung nappa ki siruntu lahai winga ladde tu ko massikola. Idi biasa mabbalu di kedeja. Woi, taddampengi ka sapo. Pura tu bare jalangkote tellu ciddi bawa aja. Itu, tu mi nappa ni ko makkeda de na marigaga na. Itu, amakki. Iya ko de, menjadi perkara besar nanti di akhirat. Saya bilang, ini orang bisanya hebatnya ini, niseppi makkeda engka dosaku, laku melo dampeng. Wah, tunggu dulu, Bos sekali. Iya. Tu majjama-jama apa nasaba Nabitta? Ma min muslimaini, tiadalah dua muslim, dua muslim. Yaltaqiyani, ketemu di mana pun, kapan pun ketemu, di masjid, sudah sholat, di pasar, di kebun. Ero maksudnya yaltaqiyani, fayatasafahani, majjama iya dua. Majjama iya dua. Illa ghufira lahuma, melainkan Allah maafkan, ampuni keduanya. Qabla ayyatafarraqa, sampai dia berpisah. Jadi, naddampengi dosa ta Puang, siallo dosa kiro tau, lettu massaratta. Itu kanya kita lo masigi itu. Itu majjama-jama sideppe ta, malang ke masjid, ada saya sebelum Ramadan saya diundang ceramah di Kalimantan, di Muara Talake. Kupuri wita massempajang tauwe, tettuni mange. Nappa majjama ti macenne, Pak. Makkuro setiap waktu itu. Jadi degaga tu de najama. Itu kelebihanna. Apalagi ko engka bombe ta lo masigi itu. Wih, makanja ladde tu ko engka bombe ta sappa mitu ni keringkan ya. Pura pi takabbere, nappaki maddeppe, dena tu nakedo. Akka ko menya makanja reke to, akka dai dena mukedo sappo mi ka majjama-jama. Ina bere selleng nakana yang baik di kiri. Majjama-jama ni sappo pada matoani tu. Itu kelebihan. Tania cawa-cawa yang hadir. Itu kelebihan kita mabbere jama. Ada biasa wangkalinga tau gurutta makkeda, itu ko mabbere jama tau, iya tarima mabbukkeng iro appalangnge. Ciceng minakka Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ko to melli lasse, kedeka melli lasse sikarung. Makkeda mabbu lasse, engka to bonyo tu pae lalang, engka pokokna le sikarung wala. Engka bonyo, engka pampai, wala maneng itu. Makkuturu ciceng minakka Puangnge. Puang, engka kiru-kiru paringarana kasi sa, namo kiru wala to. Engka kasi de na makanja Fatihana sa de, mo de na makanja wala to. Tanggung jawab ni mangi. Gitu. Itu mala bayi sengedi, Pak, mala semma-semma mi di talo masigi, makkedi pabbere jama, mari digapung ngaji. Pak, kami tu tau tu tassiwenni tu, Pak, ko pabbere jama, ti digalo masigi, sappa tu. Tongeng moga, Pak, oseng. Sessomi duangngesso digalo masigi, massappa bere jama itu ke di mana digapung aja sawai mapeddi uttuna, kali sigeru sumingi manre lase wenni. Engka begitu. Maka ko makkeda, "Wih, matei." Tapi makkeda tu, "Insyaallah, pabbere jama iya tu." Iya mana tu napaja kasi cau tongeng mani, coba kanjani yang kalinga. Daripada makkeda tauwe, iya mana natama masigi itu kasi mate mani. Berarti tama mate mani ni patama masigi assempajang. Makkeda toni Pak Mimang, "Pekkoni carana Ustaz, ka magi naseddi je nagalo masigi napa natama?" Mate mani. Ka gampang mo tu pulangi Puang makkeda engka tu Puangnge. De nassempajang. Kan begitu, Pak sekali. Yang terakhir, ada orang berharap dunia akhirat. De to tu namarigaga lalu lino, keseimbangan dunia akhirat. Ada salah seorang sahabat namanya Abdurrahman bin Auf, apa ucapannya beliau? "Silakan kuasai dunia, tapi untuk kepentingan akhirat." Jadi, ko rikki dalle Puang Allah Ta'ala masawala, Pak, tingerrangi akhirat. Itu, bahasana masigi, de itu napaja millau sumbangan. Aja tamangingi massumbang, Pak, ko masigi, apalagi ko engka miri tekan, wah, luar biasa masigi ta to, sejuk. Samanna to tama suruga, makanja mi'na. Katoje mega saldona, isio kata-kata mi'na. Ratu kaya mite, iya mengka masigi makero. Jadi itu sila dapat tuji, kilo merre si takit tak tahu. Mega saldona. Engkani WC-na koro karana usu barelli pattutu'na. Maka maja nengka masigi usu barelli pattutu'na karana. Cari-cari to doaju. Engkani diga pallaca'na. De naga pada-pada bala itu kung ke WC diga pallaca'na aja na kami tena. Biasa mana muting kelingi cara mau kapa saya di mana-mana sampaikan ini. Kayak di koto temi, Pak, dini bu biasa tettung ya, Pak, iris manfaatna. Itu. Jadi kututtunang di kapal lacakna terpaksa matukke siwali aja kuro. Apa aga ni migore patappang ketuttama? Idi meni, Pak, taparatte me matu, maka taseddi kutu maddingking ipatukka aja siwali. Oh, taseddi. Itu. Iyanaro tujuanna idi, anu, kalau perlu pas sekarang gaji itu, gaji itu, Pak. Saya sedang engka masigi pole wenni riolo, aja nopo makkeda kabupaten apa, jelasnya bukan Sidrap. Masjid baru, tama ka WC-na, macella toiletna, macella iyaro klosetna. La ilaha illallah. Saya bilang, ini masjid baru masuk dalam cantik. Iya, tapi WC-nya dia perhatikan, Pak. Kalau perlu, Pak, harus metto, gaji metto, Pak, iyaro. Iya, saya minta ini panitia masjid. Iya, jangan kita kaitkan keikhlasan dengan gaji, tidak boleh. Iya, ikhlas-ikhlasku. Iko na pale. Maka naseng acca ikhlas-ikhlas di kayanri, pikko di carana. Tapi kiri kimi pakong kau baca. Itu. Sigaji, ada masjid saya datangi, Pak, daerah Wonomulyo, 3,5 juta gajina pappaccingnge, Pak. De to aja assaki liwo ko WC we, onro paccinna, ternyata lakkenna mendaftar, terima, maccobeni nalollong anak mappacci. Kenapa? Karena puas dengan gajinya. Begitu, Pak. Apalagi kalau ada kasih jamaah tak bisa diberdayakan, kada we idi nasappo berangkat jama-jamaah tak tapaccingi, siko siulengnge. Insya Allah. Aja ko de tu le 3,5 juta aja nah. Memang kan wajar itu dia masjid besar. Iya, yang penting pas sekali, mapaccingi WC ta. Masiriki, Pak, ini milik umat. Masa masjid kotor? Sementara WC-nya non muslim di mall-mall itu, Pak, toh. Wih, bersihnya luar biasa. Engka metto kuro tu datu ri Makka tadi papil. Lo pulang ero sapiri adaku masih ke tidak bawangi. Aga patudang nase. Itu. Saya minta maaf sekalian. Ada pondok tahfiz tak di Massepe. Guru-guru itu saya setarakan gajinya dengan pegawai negeri minimal golongan 3A. Iya, nasaba wissa apalagi ini ilmunya orang. Pembina penghafal tahfiz sampai ada yang dapat 4,5 juta per bulan, Pak. Saya minta maaf ini. Supaya apa? Mereka puas dengan gajinya. Tak boleh dihubungkan keikhlasan dengan gaji, tidak boleh. Insya Allah, mudah-mudahan dapat berkah Puang Allah Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Taddampengi kata pasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.